Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Gio, nga iti agdama kat adda ijay Abu Dhabi. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Reynaldo Jose nga da Bulacan, Giancarlo, Ayan Jester kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Teresa, Ana, Marie, Joan, Rose, Lorelyn Silapan Manangan, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out pa kada William Bolosan Sr., Emeline Rafanan, Berlin Ancheta, kan Jasmine P. Balbin. Alamo Maliaga Bueno kan Banyel family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman Apari West, Apari Cagayan. Maganay family ti Alfonso Lista Ifugao, from Lolita Maganay. Amin at agapudtol Apayao, especially ti Ramos, Labicani, Uyaden, Acacio, Calvan kan Mendita family, kan aminan akaarubak dito Barangay San Luis, from Judith Ramos. Gandesa Reyes Mabasa kan Cabico family ti Rojas Isabela, kastamat ni manang ko ijay Norway, from Marites Reyes. Lakay ko ani Reiko France, dainang Melinda kan anak ko ani Clay ti Sitio Buratok, from Soul Siren. Belated happy birthday Zane, from Jonah Madriaga ti Hong Kong. Brian Galgalan kan Valiente family, from Owel Valiente. Shout out kada Mac Kurt Doctor, Everlito,
Susan Agapito, Zan Stevie, Nati Agustin, Ofelia Soriano, kan Belinda Ramos. Pagtulingan kan Rañeses family ti Badok, Ilocos Norte, from Calvin Kyle Rañeses. Anak ko da Prince Jero, Ezekiel J. Romero, Inang Lina kan Tatay Dominador Gali, ti Inabaan Sur, Rosario, La Union, from Roda Lisa. Elsa kan Mary Ann Matusalem ti Dubai, kastamot da Jenny Lynn, Kimberly kan Lady Len Matusalem, from Nelia ti Dubai. Tatang kan nanang ko adainag kan Virgil Laroya ti Macalva, Aguo, La Union, from Jethro. Magnos kan Yasika, kan advance happy birthday kan ni Uncle Danny Ortiguez ti Puruktu, Parudon Sur, Apari, Cagayan, from MJ Antolin. Shout out pa kada Shirley Chavez, Shaira kan Dayden Chavez, ti Maligaya Forest Region, Kawayan, Isabela, from Judy Chavez. Rufa May Kalimlim Chavez ti Hong Kong, Marimar Moreno ti Norway, from Roque, Galisa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Gio. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklangan manang itinagan a Gio nga iti agdama kat adda ditoy Abu Dhabi. Mano atawan moten nga daak ditoy kas OFW. Kat makunak adakkel ti na itulong toy programa yo ang nagbalin as stress reliever ko. Nang runa kat iparparang yu ti padas dagiti OFW akas kanyak. Saan laang ang maikat ti stress ko manang, no di kat nariknak asa anak gayam nga agmay maysa nga agdaldalan iti nagduduma apan nubok. Tapno maipaayak laang ti pamilyak iti nasaya at apanagbiag di ta Pilipinas. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat amok ang makaibati daytoy iti napatag nga adal ken inspirasyon kadagiti dumdumngeg OFW man wenno saan. Sapay kuma tamapili met ang maidrama ti pakasarita akmanang. Ket tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Mama, ato yung envelope ngayon dagiti ka sa pulak para iti enrollment ko. Talaga nga insaganak daytan. Kompleto ka din anak. Adaditan ti amin ang masapul mo. Wen mama, talaga nga excited ako ni agkoleyo. Kasla sa balin ton ti lubong ngayon ko. Kasta talaga anak ko. Sa bali nga agpang tibiyag, iso ang masapul ang nakasagana ka. Di nakpagdanagan ma. E di panawin nyo. Kastoy ka di matlang te marikrik na yo? Ay, wala. Ngam naragsakak. Taamok nga ada pagtungpalak. Kaya't ko talaga tagbaligi, mama. Tapno may panakildak ka ni papa. Awanan ti rumbang pa'y apanagnakam anak ko. Ipampanakilda ka. Kaya't ko talaga matunoy dagiti arapap ko, ma. Nasaya at dayta anak ko. Ne, anadam dagita at dayti dayta nga envelope. Itala nga italag ko kan kadagita. Wan mama, di kay agdanag. Syakti makam mo. Kaya't po kada akaduan ka mapanidya pagadalan. Saanin mama? Baro akon. Kabaila akong dagmaymaysa. Ay, baro ka na talaga anak ko. Saan na ko nakasapulan? Mama, saan mat nga iti kasta? Kaya't ko lang tagbalin nga independent. Kaya't ko ti may padakan ka. Kinabailan na ka pinadakil nagmaymaysa. Tadakit nga ro di abroad ni papa. Sipot at nanakam ko. Diyak pa'y napuputan na nagawid ni papa. Kukwa nga min anak ko. Masapul nga aramidan na tikas jay. Tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Sa bagay. Maawatak matkit di mama. Total, makitkitak mo't anaragsak kayo tunggal agsarsarita kayo iti cellphone no mauawag ni papa.
Pudno day tako nam anak ko. Iso di ka ko madumdumlaw. No apay asaan nga agaw-awid ni papam. I-check ko man. Yung talaga kompleto mutlangan na dito yung dokumento ka sa pulak di universidad. Ang mga naandamot kit di kurang na. Itala ang makitak na dito yung dokumento. Takanayin mo't ani mama ti mga enroll kanyak. Manipod elementarya. Aging kay high school ak. Itala nga pinalubusan na kagmay-may sa nga enroll. Dahil iti birth certificate ko. Ni, apa nga sa bali mo tapilyedo ni papa. Apelyedo mo't gayam ni mama tar aramata kiti pagadalan. Imposible mo't at typo lang na ito eh. Original copy na ito birth certificate ko. Apa nga ta? Saan ka diyan nagkalay sa damamakan papa? Nung tamok at pamilya kami mat. Apa nga yakas to eh. Apa nga talaga naamok na ito eh. Apa asan nga yung bagbaga kanyak ni mama at family name na gayam tar aramatak. Damagit ka ni mama ti may papan iti da ito anadoktalak. Sa anak lakid na makaid na. Aging gay ti Jack mo amuan ti kinapudno. Mama, mabalin kayo kada kasarita? Ne, awan anak ko. Oh, apay akas la seryoso ka. Ada ka di problema. May papaniti kinatawag, mama. Saan kumat gayam nga aramatan ta apelyedo ni papa? Ha? Ada ka di limlimod yung kanyak? Kwa, anak ko. Saan mo't ngamin nga amin abanag kat masapul amaamuam adagos? Ma, agkolehiyo akon. Rumbang lang nga maamwak na niya tagpaiso. Kan apay adi impod no kanyak. Nadaman bilang ilimlimod yo. Ubing ka pa'y idijiyo. Saan mo matlaang amaawatan ti amin? Kat ita, panagkunayo ka di. Sana pa nakasagana ang makaammo iti kinapudno. Ti importante kat impatagda ka, anak ko. Saan nga umdas dayta, mama? Masapul la maamwak ti kinapudno. Jak intention nga ilimod kan kati kinapudno, Gio. Nga maamuam to iti umno a panawan. Kaano, mama? Saan ka di pa nga ita ti umno a panawan? Kaano dayta nga ibagbagayo? Into nadan asawak? Into nadan bukod ko a pamilya? Maamuam to matlaang anak ko. Ikanak kumalaang iti umdas a panawan. Sino nga tati ang tuk-tuk-tuk? Awan mo tinamnamag abisita mi ita. Mabitlaang! Naimbag nga aldaw mo, Clarissa. Ha? Victor? Mabalin ka diti sumreg. Mama, sino ka di dayta? Gio, anak. Siyak na ito, Gio. Ni Papam. Ha? Gio, sumrakapay lang iti silid mo. Mama? Di mo papanawon ni Gio, Clarissa. Masapul nga agsasarita tayo.
Nabayagan na kayat ko ang makita ti anak ko. Apay mama, anya ka diti mapaspasama. Gio, pang-asim. Bayan na kami ko mga agsarita pa'y nga umuna. Mama. Pang-aasim, Clarissa. Bayaan makasangutan ni Gio iti panagsarita ta. Panawanan tapno sangwan tayo, ti kinapudno. Daydi ti umuna agundaway, anakitak iti personal ti amak manang Emmy. Takas na ilanad ko maten iti surat ko, nasukalaklaangan nga apelyedo gayam ni mama ti ar-aramatag sipud pay, idi agkolehyo akon, takabukbukud akon tinapan nag-enroll. Tingamin inak tinakakaammo anang yen enroll kanyak, manipud elementarya, agingga iti nagturpusak iti sekundarya. Saan la aday tamanang? Intanem ni mama iti panunot ko nga adda ijay balasiw taaw nga agtrab-trabaho ti amak. Nang runa no agsaludsudak idi ubingak pay. Idi kalaat asimmangpet iti pagtaengan mi ti amak. Adda napasamak a komprontasyon nga iso ti kayat ko nga ilawlawag manang Emmy. Kumusta kan, Gio? Nagdakkel kan, anak ko. Nasayat mo't papa. Maragsakan na kiti panagkita ta. Ita lang amin na makita kayo iti personal. Amumatan ti trabaho di abroad, Gio. Kanayon kami abisi. Kan saan matakaslakan na ti agawid. Kasta ka di? Nakaskas daw lang. Apay akasla saan kayo mo't anaragsak iti panagkita yumanan kan ni mama. Ne, saan matakas ta anak ko? Siguro, gaputa na bayag mata saan kami ang nagkita. Agpaiso day ta. Nabayag nga min nga awanak iti denayo. Una, nakaragragsak kayo matong kalmang mga kung agsarsarita kayo iti telepono. Siyempre mata anak ko. Tapno saan mo amarik na nga adayo ni papam kadata. Diyan mo? Madlaw ko akaslasan kayo nga na komportable ti tunggal maysa. Iso marikrik na nga dailim-limad yung kanyak. Anak. Kaana mamuak ti kinapudno. Day talang tikid-kidawak kada kayo, papa. Mama, ti kinapudno. Badlaw ko anak kaululimag ka. Manipod pa'y idikalman. Agado ngamin ti pampanonotok, Lola. Maipapan ka da mamakan, papa. Marikrik na kakasla da ilimlimad da kanyak. Apo. Madamag ko man lang, Lola. Nabayag ka din na kasjay da? Kasla saan da komportable ti tunggal maysa? Kinapudno na, apo. Nabayagan, asaan nga agdandan na dapapakan, mamam. Ha? Araramidan dalaang ti pagrebengan daken ka. Tadi da kayat amasakitan ka.
Anya? Pudno ka dito ibagbagayo, Lola? Kunak man no, nagtrabaho lang di abroad ni Papa. Saan pimanaw dito'y Pilipinas ni Papam, Gio? Pimanaw laeng itisidong ni Mamam. Nabayagan asaan dangag katunusan. Ngamgapukan ka, napagnumwanda apagparangan kan ka asibubukal kayo pay laeng a pamilya. Apay at ida imbaga kanyak. Saan ka di nasaksakit ita? Tanaamuha kung ti kinapudno. Lumaminsan apo, adadakiti ba nagakayat da mailimod, tapno maprotektaran da ka. Saan anasaya at daita? Taamok, adumtang tumatla ang tika nito amaamwam ti amin. Kas kumaita. Lola, kaya't ko amaamwan ti si bubukula kinapudno. Oray pa ino kasano kasakit. Anda karbangam amakaambo itipod no apok. Ngamsapay ko ma, ta itipan ang sangom iti kinapudno. Pilyam ko mati ayat, ngam iti kura. Saan ang nagbalin a perpekto dagiti dadakkel mo? Ngam impatagda ka, iti amin a kabaulanda. Mama, mabalin ka din agsarita ta? Wan anak ko. May papan ka di da ito iti pagadalan nyo? Saan, Mama? May papan ka da kayo kan ni Papa. Ha? Nabayag mo't gaya mo na saan kayong agdandan na? Saan mo't gaya mapod ang nagtrabaho iji abroad ni Papa? Apay kayo limod yung kanyak da ita? Anak, saan mi nga inaramid ti kastatap no masakitan kaya? Kaya't milaang adumakkel ka maimula iti isip mo, asibubukal ti pamilya tayo. Nga Mama, saan ka di anasaksakit ita? Anaamuha akong ti kinapod no? Pakawanan anak ko, nagbutengak idi. Ang mga nudinak mapakawan, kat mapukaw ti panagtalak mo kanyak. Nabayag gaya mo na saan kayo nga okay ka ni Papa? Ngam iparparik nayo kanyak nga okay kayo adwa. Inaramid mi ti kasta, tapno saan mo amarik na nga dakurang kan ka anak ko. Ngam, siguro, talaga saan arumbang ti kasjay nga inaramid mi. Saan kayo matkit da kagura, Mama? Ngam kaya't ko lang nga maamuan, no asino at talaga ni Papa itibiyag ko. Agpaiso ti panangipatagnakan ka, Gio. Uray saan kami ang nagbalin nga okay. Patpat gan na kaunay ni Papam. Ket no kayat mo ama-amaam mo ni Papam. Saan ka alapdan, Gio? Gio, anak, agamanak tayo manugot ka makisinarak kanyak. Kaya't kayo mat nga minamamamoy ti husto. Diyak amuno ka sa no amang rugiak. Napayagan na kaya't kung ipudnukan ka ti amin nagamakak. Apay nagamak kayo, Papa? Amangan no kaguranak. Amangan no dinak maaklon. Pinilik ti imadayo gaputa saan kami nga agkatunusan kan ni Mamam. Ngamiti ka anuman, saan ka atinalikodan anak ko? Nagtalinaed ka dito'y pusok. Papa? Saan analaka, Gio?
Inaldaw ang mapampanunot ko no kumustakan. Nang runa no kasangay mo. No Paskwa, kano da dumapay ang napapatag nga okasyon. Amin ang napatag nga panawin iti biyak mo. Nabayagin na tinarigagaya ka mga ganday takada kayo. Isong agyaman ak unay, tanang nagakitan. No ipaayan naklakit di iti panawin. Kaya't ko ti sumubot anak ko. Amo ka dyan maisubli pa iti napalabas. Mabalin mo't amang rugita manan no lakit di takayat mo. Diyak may lawlawag na ti marikrik na kita papa. Ngam kayat ko apadasen. Kaya't ko amarik na ti presensyayo kas amak nga adda iti denlak. Aso nga na iti pinatik sipod ubingat nga adda kayo iti balasiw taaw amang mangged. Oh, agyaman ak Gio. Agyaman ak iti panangipaay mo iti gundaway kanyak. Agyaman ak unay. Ganos nga edad ko manang Emmy, amok anarigat nga aklunan dagiti naduktalak iti daydi akanito. Ngam gaputa kayat ko amaamuan ti amin, ingka gumaak tinagbalin anatured ken nataknang. Aklunat nga ididamo, talaga anati kawak. Ngam gaputa impalawag ni lolak ti amin, ininot asim magapsap kanyak ti agdadata a kinapudno, maipapan iti pamilyami. Saan gayam nga agkatunusan dagiti dadakkel ko? Saan gayam apudno nga adda iti balasiw tao ti amak? Kang ronaan ti amin, saan dagayam ang nagkatuluyan? Iso nga apelyedo ti inak ti araramatek, saan ket nga apelyedo ti amak? Nasakit saan ka di manang Emmy? Ngamkas iti nakunakon, inka gumaak a pinatibker ti pakinakam ko, tapno sa anak a maapektaran kadagiti banag a naduktalak. Ket iti na minsan, anya dayto nga inaramid mo, Victor. Kunak no nalawagkan ka tinapagnumwanta. Apay ang nagpakita ka paylaeng. Clarissa, nagpakita ak manen para iti anak ta. Sana para ken ka. Kaya't ko ti makasubot iti putot ko. Makasubot? Italaeng ang napanunot mo dayta? Kalpasan ti amin. Kalpasan ti ado atawon asyaklaeng tinangibaklay iti amin. Amo ka nasakitan ka. Yung saan lang nga siya tinagkurang, Clarissa? Di mo amo no kasano ti mangibaklay iti responsibilidad nga agmaymaysa. Ngamin, nagdesisyon ka nga imadayo, kat nagpukaw ka kasla asok. Diyak nagayatan dayta. Pinilit ko tinagsubling ang pinagtalaw na gapo iti guram kanyak. Taasino ti saan ako mura, Victor? Pinanawan na kami iti anak ta. Kat tinasakit, inaramid nak nga ulbod iti imatang ti anak ta. Masapol nga agulbudak tunggal damagan na no sadino ti ayan mo. Inaramid ko ti kasta, tapno di na marik na ti ririta adua. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Ngam di mo amuno kasano ti epekto kanyak dayjay nga inaramid ko.
Amin adagansen, siyak tinang ibaklay. Inalalimon ko ti luwak iti nabayag a panawan. Iso nga rod nga daak ita ditoy. Tapno ore kas kasano, kat mapalaganan ka. Diyak alman na napakawanan nak. Gampang nga asim, tadinak kumapawilan amang ipatag ita anak ta. No talaga patpatgam ni Gio, saan mo na anayunan ti gulo? Nagparang ka, tapnoan niya. Tapno panawam tumatlaang. Nasaksakit to daytan ariknaan na, Victor. Kat iti uray ka anuman. Saan to na mapunas ti sakit nga impaay mo kankwana? Gusto ko man ti panagsinsindop yatyo ato ah. Saan lang anak kayo ti masaksakitan? Siyak, inaldaw amakitkitak no kasano amarmarpoog ti pamilyayaw. Dumakdakkel ti apukok amariribukan ken agmaymaysa. Amo ka nagkamaliak, nanang. Wen, adda nagkamalyam. Kanuray si ka, Victor. Ngamsapay lakuma, tadenggan nyo da ito'y nga ibagak. No ti kinapudno ti agpanuray. Uray pa'y nga taaddan birre ti may sabanag. Agtalinaed da ito'y asibubukal. Nagkayat ko lang alitopan, dagiti nagkurangak, nanang. Saan nga umdas akayat mo laang, Victor? Aramidam, saan lang ani Gio ti panunutan nyo? Panunutan nyo mo ti pakasagnan nyo, kas may sa pamilya. Kasanuno saanan amabalin amabukal pa'y ti pamilya mi, nanang? Saan ko nga ibagbaga apilitan nyo ti agsinubyan gapulaang iti anak yo? No awanan ti pamatagyo iti tunggal maysa. Anya nga road. Alangan mo't nga ipilit yo ti saanan amabalin. Tilaang kayat ko nga ipaamiris kada kayo. Saysayaaten nyo ko mga akman ti responsibilidad yung agpadpada iti anak yo. Ikarik, nanang. Ore saan kami nga agsinubyan pa'y kan ni Clarissa. Basta makadenak ti anak ko. Umdasan kanyak na ita. Nukas tati panggap mo, Victor. Aramidem, para manlaang iti anak yo. Mama, Papa, mabalin kayo kada kasarita? Sige, anak ko. Sige, dumag kami, Gio. Itatanaan mo akong ti kinapudno maipapan kada kayo adwa. Mas riming baw kanyak ti buteng. Buteng nga saanen ang mabukal pa iti pamilya tayo. Buteng ang maawananak iti ama. Gio, saan kami mat amapukaw kan ka? Ada kami ditoy. Da kami kan ni mamam. No kasta nga rod, mabalin ka din nga ornosan nyo ti amin. Saan man nakasagasawa, ikagumaan nyo kumatagbalin a responsable adadakkel ko. Diyay pudpud no. Diyay awan ko man ti mailimod pa'y kanyak. Nagsakit ngamin. Anak, Ama. awan ti intensyon mi amang pasakit kan ka. Ngam idi saan min ang maurnos ti relasyon mi. Napagnumuan mi ti agpamarang iti imatang mo, tapno saan ka masakitan.
Ngam itatanaami irismin ti amin anak ko. Saan kami nga agilimod pa'y ka? Kat pagbababaw yan mi ti panagilimod mi. Agyaman akno kasta. Diyak ngamin kayata na makitkita nga adasaan nyo ang pagkinkin na awatan. Agtonos kayo kumakas dadakkel ko. No maornos yu pa'y ti maipapan iti relasyon nyo. Pagyamanak unay dayta, kas anak yo. Ngam no sa anen, kano dayta taamuya ang makapasaya at para kada kayo. Nakasaganak ang mga klon, itaan yaman niya agbalin a desisyon nyo. Gio, anak, sakbay nga ibuksilak ti kayat ko nga ibagakan ka. Kayat ko ang maamuam apat-patgen ka unay. Amok nga ado tinagkurangak iti kalabas. Ngam nakasagana akamang sulnit iti amin. Kaslad na napatagunay nga ibagayo kanya ka, papa. Adda, Gio. Kadagiti napalabas nga aldaw. Pinadas mi kan ni mamam nga ornusan ti maipapan iti relasyon mi. Kat anya ti napasamak, papa. Lading hitag anak ko. Saan mi nakayat na agpamarang akabailan mi pa'y nga ornusan ti maipapan kada kami. Ha? Anya ti kayat ti asawan, papa? Uray no kasano ti ayat mi amang ornos iti amin. Talaga asaanen nga agbalin, anak ko. Iso anay kadeng mi, anasaysaya at laengen nga agtalinaed kami nga aggayem. Ngam di ka agdanag, ta ipatungpal milat ta ti akam mi kas naganak mo. Papa? Anak, adaklat ta ditoy nga amam. Ngam saan kami nga agdenakan ni mamam. Ha? Ngam uray no kasta. Adaklat ta ditoy. Uray saan ta ngagdenden na iti may sa abubong. Sa anak amapukaw iti imatang mo akas idi, anak. Kasano day ta, papa? Kasladyak ka ba ilan no panawan nakmanen? No saan tayo ngagdeden na iti may sa abubong? Kabailam, anak ko. Pinadakkel na ka ni mamam anatibkar. Katitata na amuamon ti kinapudno maipapan kada kami kan ni mamam. Namnama ka maawatan kan maaklon mo ti amin. Anya man ti agbalin a desisyon mi kas dadakkel mo. Papa, nagsubli ak saan natap no ornusan mi ti maipapan kada kami kan ni mamam. Tasipod pa'y ide. Amo kasaanan a maisubli pa'y ti sikod. Nagparangak manen para kan ka, anak ko. Tapno gibusa kon ti panagpampamarang mi kan ni mamam. Ken tapno maamuamon ti kinapudno kat maaklon mo dayta. No kasta ti desisyon nyo. Awanan ti maaramidak pa'y, papa. Jakmut kaya't niagden na kayo manan ka ni mama gapulaan kanyak nga anak yo. Ngam ti kinapudno na. Awan na talagang ti marikrik na yo panagayat para iti tunggal maysa. Agyaman nakta maawatam ti amin, Gio. Patpatgen ka unay-unay. Agpakada akon. Ngam ikarik.
Agtalinaeda kas amam amang igiyakan kay ti amin abanag anak ko. Agyaman ak unay no kasta papa. Agyaman ak unay. Nasakit man nga aklunan tinagbalin a desisyon dagiti dadakkel ko manang Emmy, masapol nga agbalinak a natibker. Masapol nga aklunak a sipupuso. Kat makunak adaytan ti kasakitan a pagteng iti unos ti panagbiag ko. Nang runa pa'y ta inaramid ko ti amin ngem napaayak. Inmulak lang arudon iti isip ko nga amangan no talaga asaan adagiti dadakkel ko tinaitani para iti tunggal maysa. Isu nga uray anya pa iti araramidan da, kan uray kasanupay ti panagkararag ko. Asapay lakuma ta maurnos da matlaeng adwa, napaayak. Gapo iti dayta, inkarik iti bagik, ano siyak to bilang ti maadaan iti pamilya. Saan to apulos amarik na dagiti agbalin aputot ko, ti anyaman anarik na, ken napadpadasak. Nagtalinaad nga rod ti ama ken inak kas nasingad nga agayem, anangakam iti pagrebangan da kanyak. Aging ga iti nakalpasak iti panagadal ko, babaan iti panagtinulong da adwa. Napagasatanak anakastrek adagos iti trabaho manang. Ngam apaman anay kanak iti gundaway, nga agtrabaho iti balasiw taaw, jakon pinaluspusan pa iti gundaway, aging ga nakagtengak dito'y Abu Dhabi. Agpada si bibiyag pa'y dagiti dadakkel ko, no pa'y talaga asaanen anaurnos tinagbalin asusikda. Gaputa na talgad matan ti kasasaad ko ita, jak maliwayan ti agpatulod iti allowance da nga agpadpada, kas pagsubad ko matan iti amin a sakripisyo da kanyak. Daytoy ti padas ko manang. Kat sapay lakuma ta nakaibati iti inspirasyon ken napatag nga adal. Toy pagayam mo, Gio. Pagayam ko a Gio. Agyamanak iti panangitalat mo iti pakasaritaam iti programa tayo. Amo ka narigat tinaglabasam, nang runa kat mainaig dayta iti pamilya. Ngam gapu iti kinasaya at mo nga anak, nasupapakan mo ti amin. Naipaayan ka iti nasaya at agasat. Kat maipapaayam mo tan iti namay dagiti naganak mo, ako nam anagtalinaed nga aggayem aging gaita. Sapay kumata adupay aparabor ti Diyos, ti dumtengken ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla